Hello, assalamu alaikum. Video ibá óiyede somazor elómor video, Rohingya hotár mazé Catholic Charities Milwaukee ye banaiyé dé. Aijja añára onoráre gusolor babote hoi deháiyum. Yían óiyede duniyar uore zun beriyain ókkol asé, ítarattú fottí mace mace óde endilla jinis. Aijja añára onoráre ki ki gorá foribó, cúndor gorí saf siyót gorí táki fari fán, sehet bála táki fán, toi bekkún thík táki fán, hondilla goríyeré táka foribó hoódde yían onoráre añára aijja hoi deháiyum. Zodi añára gusól ódde thaimor mazé zodi cúndor goríyeré tákile añárar sehet yó bála tákibó, gaa yó saf siyót gorí táki faredde hoilé yaram ocúd noóibo, bac nouribó, baade añára gusolor thaimor mazé cúndor goríyeré táki faijjum. Ei hísafe añárattú tattí no zaití, tattí zai baade cúndor goríyeré átoré dúi fela foribó, baade añára jinis ókkol zun findá fore íin no dóittí, dóri baade zodi át dúi felailé añárálla bicí bála óibo. Gusól óide thaimor mazé añára findí fari dé endilla jinis bout dilla asé. Íin óiyede hodún pampasor dilla, ñala fuaindólla hodún banai raikké. Ar hodún ye bútore golai raké dé holla dilla íin asé. Ar hodún kutta dilla endilla ókkol asé. Zodi añára pampasor íin zodi findedde óile, endilla zodi findedde óile, fottí gónta gónta añára íinoré bodoli fela foribó. Ar bútore golai dede holla dilla íin findedde óile, endilla holla íinoré 8 góntattú baró deri gorí rakí no fare. Kún no zaile uddúa. Toi kini kini zaile uddúa, 8 góntattú baró bicí deri gorí no raikkiyo. Zodi kutta íba zodi istemal gorér óile kuttaré fottí din dúi fela foribó. Toi baade gusól óigiyoi endilla óile íinoré gorom, gotgoraiya gorom fanir mazé 2 minit gotgora foribó. Tóile 2.5 macor mazé gusól óde thaimor mazé añára istemal gorí faribálla. Íin óiyede bout dilla zat ókkol, tuáñttú honnínoré fosón goré íin istemal gorí faribá. Toi hodún thaim mazé añára istemal goríyeré pampasor dilla jinis íinoré félai dede, íinoré cúndor gorí félai foribó. Hondilla féla fore óile, íinoré cúndor gorí eré tattir mazé asé dé, tissue paper asé dé, tattí habos íin loiyeré berai féla foribó. Ar íinoré bori félaile nizor loi íin ar zone no dekíbo. Endilla cúndor gorí bandí habos loiyeré berai tattir mazé diyé dé endilla óile ar zone loi no dekíbo. Yían óiyede bicí aññí baade bandíyeré íinoré sáta féla dé yíanor mazé félai diya foribó. Toi ar íin jinis íinoré tattir mazé no diya foribó, dile bon ói zaiboi tattí. Añára gusól óde thaimor mazé toi bicí dhañr hoór no findíle gom. Ar zun underwear asé, suspender asé, íin yó cotton loiyeré fúta loi banaiyé dé endilla óile yían fatol yó cúndor gorí findí faribó. Bicí tight hoór, tight pant íin zodi findedde óile gorom ye gam ye ere bútore bout kessú gá ókkol ói fare. Toi ar fottí din bútore suspender underwear asé dé íbaré bodoli féla foribó. Zodi pant íba, bútore underwear íbaré zodi deri gorí findedde óile ere hodún gá óibo, toi baade ar hodún fuk ókkol óiyeré lal lal ói zagói fare otóba gá ói zagói fare. Hoóroré yó fottí din bodola foribó, baade fottí din gaa dúa foribó. Fottí din gaa dúile, fottí din hoór bodolile añára cúndor goríyeré sehet bála gorí táki faijjum. Ar zun tattí habos ókkol asé, toi ar añára pampers ókkol kinnúm, íin zodi kúcbor nái dé endilla ówa foribó, tóile samor mazé no utaibó dé. Faní bicí goríyeré háiyo, faní bicí gorí háiyeré pecác cúndor gorí zai félaile ar ere gaa ta no óibo. Gusól fottí mace mace aiyé dé yían óiye dé, onorár sehet hondilla yíanoré dahá, yíanoré saiyeré onorár sehet hondilla yíanoré sai fare. Hísafe onoráttu, ki hoó, fottí mace mace hon tarikka gusól aiyé, hodin aiyé, íin zodi saádde óile onorár gaa ye sehet hondilla asé yían hoi fare. Ar onorá zodi ei macor mazé, ei dunor mazé aiyé hoilé, aiyédde macot yó endilla ailé, hoóñtte aibó, añáttu ki ki jinis ókkol laibó, ín bekkún toiyar gorí rakí fare. Ar zodi fottí mace mace gusól no aiyé de endilla óile, yíane hoódde onoráttu yahón mirá jaram óibolla thaim aigiyói, endilla ói fare. Ar ekkán óiye de onorá zodi fottí mace mace aiyé de yíanoré zodi zanette óile, onorá sehet hondilla, toi yían zanibálla, ere bout kissú app ókkol asé, otóba calendar, ar endilla mace mace aiyé de gusól yíanoré lekí rakí fare de endilla app ókkol asé, ere lekí rakí faribó. Fottí bosór bosór sek goríbolla dhaktorore zaiyó, dhaktorore zaiyóre, family dhaktorore zaiyóre sek gorí faribó. Onoráttu zodi toi gusólor de thaimor mazé bac aiyér, toi otóba bicí dubbar, ar boddac gorí no fari fán, ar age no de endilla zodi bicí bicí kún ókkol zar, otóba deri goríyére aiyér, endilla óile dhaktorore hoi dahá foribó. Gusól hoódde yían óiye de niyomot, yían Allar kudurot, yían óiye de ere córmaibálla kissú nái. Toi étolla toi onorá zirfanginore hoi daháiyo, toi onoráttu zodi kissú endilla lagedde óile biccác gore de ítarare hoi faribó. Ó fuaingin zirfain de maa ókkolore hoi faribó, otóba anti ókkolore hoi faribó, fua ókkolore, hala ókkolore, otóba mastorore hoi faribó. Añáttu gusól óiye de endilla óiye, bicí lamba óiye, endilla goríyére hoi faribá. Bicí cúkuriya, añára video yíanoré saiyó de yíanolla. Meérbani goríyére endilla video ókkolore sai fari fán, like goijjó, share goijjó, baade video yíanoré sai fari fán, subscribe yó goijjó. Bicí cúkuriya, assalamu alaikum. Thank you to our sources who provided information for this video and to our interpreter today. Thank you to our partners at Milwaukee Public Schools for providing interpretation. This video was made possible by the generous support of our grant funders.